Асах спасёлок торн шаткан райтоп прек спину гунда харитастан ваза. Скерки пидяге разрестан агалган харитасты сача. Соқтар пасталарнан олан айкезлер предприятилер шахыгылар едіп, мынан одан базы харитас тарчалар. Бір кубометр кезілген татағас 600 салковайға сатылса. Бір доны харитас 2300-2400 салковайға. Әде бір күнді бір доны жәм харитас сатыл барша. Тоғынчалар бірде. Харитас першеткен предприятия өтіске тарча. Мында сатыл барза ақшадан дырылша. Сағым харитастан тұдығы жоғыл. Бір айжа тоғынарға шарер. Адан оқ тоқ сапырша асқыз алдағы едін жәк Алексей Сұлтырек. Мында харадастан аймағы көп, балара дизан көмес нек. Біз проезжен дәршевс, Черногорский констратор шевс, Степноидың дәршевс, Зыгский, Ашановский, Чалпан, Балахтинский, прай хада, кезлер сұрыпшыда, андағы үгілі дәршевс прай. Сына да тұгызылдан үйде қалған үрбеде прай. Пазын күйдір бөстірде. Хотя при разрезке пазын күйдірскін чүй салковыға. Апес прай үйде қатыс салғасына. Доставкой машиналарын үйде қатыс салғасына. 9000 үлбенже. Машиналары соны сүрістіре қарды тарылып тарас шалар. Күйінгі күнді прай неменің пазы үсе. Таңдағы күнің үлізі білдезі жоғал. Аныңар едінжа кізі позда білбенже. Хардастан па мынаңар өспірір бі алай шоқ. Бірдемі кертвизер, бірбензер таңдан ойын болар. Мен мағнағыны магазинде қышемді. Сыналар сұрбейшкім, ам күр сұрысымын сыналар. Потому что пазы бұрай все беде. А біз тұм бірдемі так тут шесі. Потому что кездері так хомы чутушы да бөде. Поэтому пазын күйдір бейдес пока. И доходыр без последнего тугу жылдың бөде кемес тұс фарсын. Дошы күйдір сес фарсын. Харадас бір айға шедер иде тартылша. Шонға шақсы қарыда сатылша. Мында аны арығылып шалар, тастары қия салылша. Ол тастарыны шоқы шықтып шыққан кезілер қатабоқ арығылып, постарына теке апарып шалар. Асқыс алғы олық сол кіргенде, едінжі Алексей Сұлтыреков матып қабыс берген. Қарыдастың олық кезектері соғын тұлғырға тартылғанар. Әде тұлғырлар тұдылғанар, шоллар арашылығанар.